Ci-in ah tuni in ah a lau ahih kei leh a suakta thei lote i om leh mate, hotkhiatna kisam mite in ah Topa kiang tuni in ah thakin i nget ni hi ding hi. Amen. Tua ahih manin ah hunte kipan nuam ta ahih manin ah kipat nang in ah thu hong ngetsak ding in ah, sianu in ah hong ngetsak le maw, kipat nang in ah. Thungetna nei ni. Halleluiah, Topa Pasian, nangma tungah lungdamin na min kong phat uh hi. Hun haksa tampi tak kawmkalte sung panin Topa, nangma hehpihna kicingte hong musakin, tuni-in Topa Pasian, nangma biakinn siangtho hong zuansak thei Topa, nangma tungah lungdamin na min kong phat uh hi. Hih biakinn sungah om na tate tungah Topa, nopsak cih theihna thuphate hong piaksak inla, damlote tungah damna, hatlote tungah Topa hatna, nangma kiang pana hong pai Topa Pasian, nopsakna thuphate hong pia inla, tuni-in Topa Pasian, nangmah phat dingin ka om laitak un, nangmah hong phatsak thei lo Topa, Kha Siangtho in Topa Pasian, nangmah phatna la a sa thei, kote sungah Topa nopna hong luangsak thei, nangmah Kha Siangtho nasepnate kote tung tun theih nadingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, hong hencip thei Satan kha gilo nasepnate le lungsim tuamtuam khempeuh tuni-in Jesu min hangin ka nial uh hi. Phatna biakpiakna nangmah hong ompih in ci-in ka Honpa Jesu Khazih min suangin thu ngenin kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lamdang nong hehpihna cih tawh Topa min phat khawm ni. Khut beng zahzah ni maw. Semsaknate hang. Thana thuak tun no kilawm hi. Vankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Vankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Vankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Kilawm, kilawm, kilawm. Lamdang nong hehpihna. Thei ngei lo nong itna. Ka singlamteh nangawn kei ta nong puaksak hi. Na nunna nong pia hi. Oh, Jesu nong phat hi, nong sepsaknate hang. Amen. Topa thupina, Topa tawizatna ni. Amen. Halleluiah. Ei tangtung in ah i singlamteh nangawn hong puaksak Topa, Topa tawh ding kilawm ngiat hi. Halleluiah. Amen. Tu-in ah Jesu lian bel ta hen ci-in ah Topa min phat khawm zelzel lai ni. Topa lian bel hi. Tawntung kumpi kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh tawntung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hi. A mawhna khempeuh maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu khauhna hangin dam zo, kiautak ngei nawn lo. Kei teng cingkin Jesu lungkim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh tawntung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hi. A mawhna khempeuh maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Amen. Jesu khauhna hangin dam zo, kiautak ngei nawn lo. Kei teng cingkin Jesu lungkim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh tawntung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh tawntung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hi. Ka melma lak Pasian gualzawhnate mu dingin hong pai mite Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu dingin Topa hong pia hen. Za un, halleluiah la za un. Amen. Pasian mite gualzawhna, Sangpen Topa gualzawhna hangin na lungdam leh nuam un. Halleluiah, halleluiah. hi bang Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu hi. Topa gam zai nadingin pahphiat pen hi. Sa un, halleluiah la sa un. Amen. Pasian mite gualzawhna, sang pen Topa gualzawhna hangin na lungdam le. Nuam un, halleluiah, halleluiah. Ko a dingin na lamdang le na vangliatnate hong musak in. Ko a dingin na lamdang le na vangliatnate hong musak in, na thupha kong muak uh hi. Sa un, halleluiah la sa un. Amen. Pasian mite gualzawhna, sang pen Topa gualzawhna hangin na lungdam le. Nuam un, halleluiah, halleluiah. Sa un, halleluiah la sa un. Amen. Pasian mite gualzawhna, sang pen Topa gualzawhna hangin na lungdam le. Nuam un, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni-in a gualzawhna tawh hong paikhensak ahi Topa tungah i vekpi-in a i lungsim khempeuh suakkhia in, i vekpi-in a tuni-in i phawk sasa, i kim i pamte a ding ahi zong, kal khat sung tawntung Topa'n hong gualzawhpihnate ahi zong, na nasepna, na silbawlna ahi zong, na sangkahna ahi zong, na lungsim a om bangbang Pasian tawh nang tawh tuni-in a thakin na kihona hisak dingin i vekpi-in i awte sang khanin Topa tungah kiko khawm ni. Halleluiah, Topa aw, lungdam ngiat uh ei Topa. Nangman hong hehpihnate Topa aw, kicingin ka nuntaknate bawh Topa aw. Aw, Late sa thum a gen mah bang Topa aw, nong piaksak thuphate, nong nilhsak sathau Topa kote a dingin kicimin ka mai bawh Topa sa bawi nong lui tawntung Topa lungdam ngiat uh ei. Halleluiah, Topa, ka kim ka pam bawh Topa, mi tampi takte tukin ah Topa aw, hamsatna thuak i tam a leh Topa aw, kote nong tam masak ngei kei a, hi ciang lo nong tam kei a, kote lungdam ngiat uh ei. Nong kamciamnate muak ung ei Topa. Na kamciamnate muak ngiat ung ei Topa. Tuni-in a suakta thei lo mite tungah a suahtakna hong pia inla, lungkham mite tungah Topa aw, tawldamnate hong puaksak in. Aw Pasian, nangma hoihnate ka et uh ciangin, aw Pasian, singkung lopate ka et uh ciangin nangma vangliatnate hong phawksak in. Aw Pasian, na hoihnate phawksak tawntung hong dam in. Bangzah na liatnate Topa kote in kamteng gen zo kei. Halleluiah. Aw, lungdam ngiat ung ei Topa. Bangzah na lian, bangzah na lian, tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang kong sa hong honpa. Bangzah, kong phat Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian, nangmah khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksi ka za hi. Leitung khempeuh nang lian hi. Tua ahi ciang kong phat ding, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat ding Topa aw, nang na lian hi. Nang na lian hi. Ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa man ka za. Mualsang dawn pan guam thukung ka et suk ciang, lui ging za ing, huidam hong nung hiauhiau. Tua ahi ciang hong sa hong honpa, bangzah na lian, tua ahi ciang kong phat ding Topa aw, nang na lian hi. Nang na lian hi. Ka a ding hoih bel hi, hoih bel hi, ka a ding hoih bel hi, ka a ding hoih bel hi, hoih bel hi, ka a ding hoih bel hi, ka a ding hoih bel hi, hoih bel hi, ka a ding. A sang penpen mun na min, siampi lian penpen pa hong koih un, na khempeuh sang zaw a, khetphung zaw kong bia ding uh hi. Koih un, a sang penpen mun na min, siampi lian penpen pa hong koih un, na khempeuh sang zaw a, khetphung zuan kong bia ding uh. A sang pan hong koih ung Topa aw, na khempeuh, thu khempeuhte sangin Topa aw, nangmah sang zaw in, nangmah thei zaw in, a lian penna munah kong koih hi Topa. Amen. A panna Topa kong ki-apna mah bangun, Pa Pasian aw, a laizang a tawpna dong ah zong nang hong ompih takpi ding ci-in lungdam thu ko in Jesu min suangin thungen hong ki-ap ung vanglian Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tua Topa khut bengna tawh pahtawi ziahziah ni la. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Guai nuam i sa hia? Praise and worship te nasia mahmah in ah nuam mahmah ei mate. Topa hoihna hi. Na khempeuh Topa theih loh in ah a piang khat zong om lo hi. Tuni praise and worship te zong nuam mahmah in ah, praise and worship sung in ah online pan a hong ente a kipan in ah biakinn ah a kikhawm thei teng upate zong in ah a kuamah peuh online pan a hong en, leitung gam khempeuh a hong en khempeuh i biak Pasian min tawh hih mun pan in ah a thak in ah hong noset in, i vekpi in ah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Tuni pen i theihsa mah bang in ah Palm Sunday hi in ah, nisuh nipi ci in ah leitung buppi ah Khristian khempeuh in ah nasia taka i bawl ni, nipi siangtho nuam taka i zat ni ahi hi. Tua ahih manin hih pan in ah online a hong en kha khempeuh in ah a masa in ah i theih ding in ah tuni pen ei Khristiante a ding in ah Topa Jesu kiniamkhiat a, mite muh nading in ah lungsim kiniamkhiat a tuni amah hong om ni ahih manin ah i omna khempeuh ah a kuamah tek lungsim kiniamkhiat tak in ah ngak hithiat a i om theih nading in ah a thak in ah hih mun pan in ah hong gen ing. Tu-in ah i kipat nading in ah Lai Siangtho khat hong sim nuam ing. Matthai a lian 21, a neu 5-na, Matthai a lian 21, a neu 5-na pan hong sim ning. En un, na kumpipa uh lungsim niam tawh lapi tung le a kituang nai lo lano, lapi i ta lano tungah tuangin note kiang hong pai hi, ci-in Zion tanu kiangah na gen in, cih thu a tangtunna in hih thu a piang ahi hi. Khatvei hong sim kik ning. En un, na kumpipa uh lungsim niam tawh lapi tung le a kituang nai lo lano, lapi ta lano tungah tuangin note kiangah hong pai hi, ci-in Zion tanu kiangah na gen in, cih thu a tangtunna in hih thu a piang ahi hi. I simkhiat Topa kammal in ah i vekpi a dingin a thak in ah thupha hong pia ta hen. Tuni pen i pawlpi online panin ah hong en khempeuh in ah i theih dingin ah tuni den ciangin zong siapa in hong makaih ding a, tua sungah nekkhawm zong om ding hi manin ah nekkhawm upate in ah hong kihawm in ah inn kimah i ngahkhak zenzen kei a leh a ngah lote in zong siapa in ah hong piak hun ciangin ah lungsim takpi tawh a ngah dan in ah, a ne in ah, a zangkhawm dan a i om theih nadingin ah i lungsim Topa in hong in hi manin ah tua hong zasa nuam ing. In tua khit ciangin ah upate in zong i kikhop theih loh sung hanciam takin ah Pasian itna le Pasian zahtakna tawh kalsuan thei bangin ah hih mun panin ah hong kikalsuan ding a, haksatna khat peuhpeuh i pawlpi inn sungah hong tun leh hong zasa tangtang un. Ahi thei bangin ah kipanpih dingin ah inn lusikin ah hong kipai ding ah, huhna kisamte huhna hong pia ding hi ung. No cih bangbang, no deih bangbang in ah inn kim ah kong tun zawh nading un ah hih mun panin ah upate hanciam thei bang hanciam ding hi ung ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tu-in ah pawlpi lam pansa in ah thuzaksakna a om leh thuzaksakna hong ni, thuzaksakna a om kei leh sumpite hong apsak dingin ah Upa Khuppi, Muanna Lianpi tawh Upa Khuppi. Aw, hi nai kei ei, siapa in ah hih mun panin ah maithak muakna, mate, maithak muakna hong nei ding hi man ah siapa zahtakna tawh maithak muakna hong neisak nadingin ah cial ni. Khutbetna tawh muak ni ei, online a omte na beng ziahziah ua, line na pei ziahziah ua le guai. Lungdam ei, dena praise and worship pen replay a i bawl hi maw, a lunghimawh om hi manin ah, replay a i bawl hi. I hi bangbang tawh Pasian i phat ciangin ah, Pasian tawh i kinai theih nadinga i hi thei bangbang media te in ah a hoih pen dinga mipi i kikhop tawpna a pen hong lak kik uh hi. Tua pen hiah ko upate biakinn ah a om thei sun tengin ah tua mah tawh ko hih lai panin ah, pawlpi mite online pana hong kikhop mite khempeuh tawh Topa sungah i kha kizom khawm in ah tua bangin ah biakpiakna a pia hi hang cih tuni-in ah hong pulak ing ei. I omna ciat ah damtek dingin ah i lamen a tuni, upate hong gim mahmah in ah inn ah hong pai in ah i thei tengin ah, i piak ngei sawm a khatte pia hang a, sumpite pia hang a, tua ciangin ah cimawh sumpi zong tuni nekkhawm sumpite zong kaikhawm khin in ah, upate in biakinn ah hong puak khin uh ahih manin ah tuni-in ah, piakkhiatna tawh hong kihel tantan i pawlpi mite khempeuh tungah Topa min in lungdam hi ci-in ah lungdamna hong pulak phapha ing ei. Tua ciangin ah nekkhawm zong upate in ah a tamzaw hong hawm khin uh ahih manin ah tua i ngah tek ding lamen hang, nek den ciangin ah nekkhawm nekna zong nei ding hi hang. In ah tu laitak i pawlpi sungah den a chairman pang gen mah bangin, a dam lo ahi zong, tua ciangin ah zi pai ding kisam ahi zong, ahih kei leh vai kisam khat peuhpeuh tua tu sung teng i buaina hanga vai haksa a nei khat peuhpeuh i om a leh upate kiangah i zong, kei kiangah zong hong gen un. I upate pen a kisam bangbang hong huh dingin ah thu le la ahi zongin, vakna ciahna ahi zongin, sum le pai ahi phial zong, nek le dawn ahi zongin ah haksatna khat peuhpeuh a om a leh tua pen tuni a kitaisan ding om lo, upate ready den hi. I pawlpi pen pawlpi mipite a dingin ah a baihsan om den hi cih tuni-in ah hong pulak nuam ing ei. Nitakin ah i lup ding ciangin ah zan sung bang piang ding cih thei kei a, ahi zong Topa in hong kem ahih man zingsang i thokik hi. Tuni-in ah, nisuh nipi, Palm Sunday ni mipi biakinn ah paikhawm thei lo hi mah taleng, tuni-in i omna ciat ah Topa gualzawhna tawh Jerusalem ah a lut i Topa Jesu, innkuan bangkuan mimal kim tungah, online pan hong kikhawm mimal kimte tungah a thakin ah hong lut hen la, ama gualzawhna thupha hong musak, hong tangsak ta hen. Tua hi-in ah tuni i biakpiak i khopna sungah birthday te a dingin ah thungetna i nei nuam a, tu kha April kha sunga piangte khempeuh na omna ciat uh pan, online pan hong kikhawm khempeuh April kha sunga piangte khempeuh na din na bul in na ding, ahih kei leh, na lem dandan un ah na om uh, na lungtang uh na lawn uh, bua le na lawng in lua, birthday te a dingin ah thungetsakna nei nuam, nei ni maw? Topa mai-ah kunin ah thungen ni. Hong it Topa Pasian, tuni mipi kikhawm thei nai lo hi mah ta le ung, ka omna ciat uh ah damna nong pia a, nitak ka lup ding uh ciang zan sung bang piang ding cih thei lo hi mah ta le ung, nang hong kem in zingsangin ah ka khang lo uh a, tukum a dingin ah Palm Sunday nisuh nipi ni-in ah Topa nitang pha hih bangah nong zatsak, online pan hi ta leh Topa na mite nangma kha sungah kipumkhat in hih bang hun pha nong ngahsak manin ka lung uh a dam hi. A diakin ah Topa Pasian, kha thak nipi masa hong tun tak ciangin, nidangin kha sima ka zat mah bangun April kha sunga piang tanu tapa khempeuh a ding Jesu minin thu kong ngetsak uh hi. April kha sunga piang tanu tapate khempeuh tungah nangma kiang pan hong pai cidam ludamna thuphate om ta hen. A pian ni, a pian khate uh hong tun tak ciangin, a piangsakpa nangma hangin lungdamin angtangin, leitungah mihing ah a pian uh lungkim ngeungeu ngiatin lungdamin ah angtangin, nangma sungah a lungdamna uh, nangma sungah a lungkimna uh, nangma sungah hong up hong muannate uh le nangmah hong theihna uh a khan theih nading Topa Pasian in na thupha hong piaksak kim ta in. Sangkah laite sangkahna ah, nasem silbawlte nasep silbawlna ah, a neu a lian numei pasal a kibang thupha hong pia kim inla, Topa Pasian, hih bang hun laitakin ah Topa, amaute pian ni pian kha April kha sungah nangman amaute hopih a, nangma kiang pan hong pai khalam thupha le lei thuphate a thakthakte tawh nong tonpihsak nading na kiangah thu kong ngetsak hi. Topa Pasian aw, kim le pam pana piang thei thusia lasiate hi ta leh, patauh dipkuatnate lakah nang hong kepbitsak a, Topa, nangma nong hotkhiatna, nangma tungah lungdamna phatna la hong sa ngitnget, nangma ading na lianpipi semin na lianpipi a vaihawm zo tanu tapate a suah theih nadingun, kha thak sunga piang tanu tapa mimal kimte khempeuh tungah thupha na hong piaksak nading, tunin na pulpit siangtho panin ah Jesu minin thupha pian thu kong ngetsak a nungta Pa Pasian aw. Amen. Tun ah sumpiamna upa, chairman pipa upa Nang Pian Khup in ah hong zopsak dingin a cial ni. Sumpi piakte khempeuh hiah biakinn ah kimtakin ah hong tungta a, chairman pipa in ah hong apsak ding hi. Halleluiah, nakpi takin lungdam mahmah hi hang. I nuntaknate Topa in ni khat khit ni khat hong gualzawhpih in, i lamet ngam loh nitak phate Topa in musak in, ei a dingin kilawm kei mah ta se leh nitak pha, ama thawhkik ni nipi siangtho pha hong dawnsak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Pawlpi panin lungdam koh dingin ah bangbang ahi zongin kongzing kigamlatna teh biakinn i pai theih loh manin ah dahna, patauhna kawmkal ah upate i ngalhat loh phamawh ding hi ci-in khawk nga-in kikhenin a banbanin inn kong sik uh a, inn i hong tun takteh hong pia nuam lua kisa hong galpiak tawh nasia mahmah hi hang. Na sum omna ah na lungsim om ding hi cih tu tungtangah nakpi takin kimu hi. I pumpi biakinn ah a pai zawh loh zenzen hangin ah i sum le i paite biakinn ah a pai ding i deih luat thaman nakpi takin mu in, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen nungah lungdam thu hong ko ung. Cikmah in ah i sumpi nangawn zong biakinn a pai i khiat ciangin 200 300 i ngah pen tu-in khawk khat zong hong tung nai loin, khawk li sung i donna ah sumpi 700 hong valin, sawm a khat bekbek zong 7,000 tak hong val ciangin i biak Pasian hoih lawmlawm ci ei ci-in ah i mu thei hi. Tua ahih manin i omna ciat panin ah Topa mah mitsuanin Topa tungah kinai-in ahi lehang mazanna Topa in pia ding hi. Pawlpi mimal kim a kuamah khempeuh Topa in thupha hong pia ciat ta hen cih pawlpi panin tua teng hong gen ning, lungdam kohna hi. Tun sumpite ap ni. Nisim naisim nuntaknate hong nei ka biak uh Topa Pasian, nangmah hangin a nungta ka hi uh a, nangmah in hun hong kop laitan leitung a nungta ka hih lam uh Topa, kote hong phawksak. Hun siatna kawmkal panin nangmah tawh kinai semsem nading hi-in, nangmah kong theih nai lohnate uh panin Topa nangmah tawh kinaina khuahun ahih lam Topa kote nong telsak hi. Ka nuntakna khempeuh uh Topa, Kalvari singlamteh tungah a buakhia na sisan manpha in kote hong tuamin, nisim naisim ka nuntaknate uah nangmah tawh kinai semsem in ka om theih nadingun khuahunte Topa nangmah in hong gelsak zawk ahih lam Topa kote hong telsiamsak ta in. Na sum omna ah na lungsim om ding hi na cih mah bangin, pawlpi a neu pen panin a lian pen hong piakkhiatna hih sumnu sumpate nangman thupha hong piakkhiat ngiatsak ta in. A lungsimte uh vangikte vanzanna hong suahsak ngiat ta in. Pa aw, suakta lo mite in suahtakna sumpiang suaksak ta in. Hong luangkhiatna thupha, hong luangkhiatna a ngahna uh, a nasepnate uh ah Topa nangman mazanna hong piaksak ngiat ta in. Sushi sai semte in Topa, mite in al a duh ciangin a sushite uh a al dingin Topa nangman hong bawlsak ta in. A khum a duhte in a khum ahi dingin Topa nangman thupha hong pia ta in. Ka lung uh dam hi Topa. Nangman setzung a semte zong Topa, nangman a setzungte uh a lian semsem, a sang semsem dingin Topa nangman mimal kim thupha hong pia ngiat ta in. Ka lung uh dam hi. Nangma tungah Topa aw, itnate hih bangin kong lahkhiat tak uh ciangin, na tate na mit nauta tawh hong en in, dipkuat patauhnate sung panin Topa nangman hong honkhia in, a lauhuai pulnatnate panin Topa aw nangman hong lamsang ta in aw Topa. Hotkhiatna Pasian nangmah na hih manin Topa aw, mimal ka mawhna uh ahi zongin, ka pawlpi uh ka mawhna ahi zongin, ka minam uh ahi zongin, ka gam uh ahi zongin, ka mawhna hai uh tawh Topa nangman thu hong khen ding hi lecin kote in ka thuak zo kei ding uh a, ahi zongin nangma in nong itna hangin Topa aw, kote in gupkhiatna le Topa hih natnate panin Topa nangman hong dalkhia ngiatsak ta in. Lungdam ung ei Topa, nangman tu ciang dong nong gualzawhpih lungdam ung ei. Ka hun ka neih laina khempeuh uh ah Topa, na Kha Siangtho in nong ompih ding le Topa, hong kipiakhia sumnu sumpa khempeuh a lamdang takin Topa, a kizat a kizekna na Kha Siangtho in nong lawhcinsak nading den ka Honpa Jesu Khazih min suangin kong ngen hi, vanglian Topa Pasian. Lungdam ei. I pawlpi sungah kim le pam, tulai thu sia natna lang hanga mipi kikhop theih loh laitakin Topa in ah i upa makaite thupha hong piaksak a, inn mite innkuan mimal kim thupha hong pia in ah, i sumpite zong kiam het lo, bek tham lo in a khan lam manawh ahih manin ah, tuni in ah eite tungah a hoih i Topa Pasian min i phat hi. Tuni in ah Pasian it tantan Topa tawh kizopna khauhzaw hen, Topa tawh ka lungdam hi ci-a Topa it tantan a phawk tantan, piakkhiatna hong piakhia sumpi a khangsak tanu tapa innkuan bangkua mimal kimte tungah Topa hoihna thupha a thakin hong tung ta hen. Tuni in ah i Topa min in ah pawlpi bup tangin ah sumpi hong khia khempeuh ahi zongin ah hong khia lai dingte khempeuh tungah lungdam hi ci-in ah tuni in ah lungdamna kipulak hang ei. Tua hi in ah i pawlpi sungah tu laitakin a ngam mel lo zong, ci ni, kum dangah i neih ngei zel dan a ngam mel lo zong om kha ding hang a, tua bek hi lo in ah, tua banga a ngap lote adingin ah thu i kingetsak a, Pasian a hun zui in ah hong damsak ahih manin ah nuam hi hang. Thungetna pulak kul, ko innkuan ading thu ngetsak un. Inn lamah tua bang tuak ung ci zongin ah i om zenzen a le kei tungah ahi zongin ah, i upate tungah ahi zongin ah hong zasak le uh cin, tu laitak bang i pawlpi in ah tatsat lo thungetna i neih hi in ah, mi khat nai khat ta ci-in ah kikhel hang a, tua sungah i zat pen tuni ni nga ni ciang bang hong hi ta in ah, biakinn ah mipi i tun theih dong zomto suak ding maw cih bangin ah, ei thungente in tha i ngah le i thangahna dandan in ah i tatsat lo thungetna zong zomto to ding hi hang. Thungetna pulak dingte zong kigen ding hi hang. I pawlpi innkuan kim, mi bek lo in ah innkuan sungah mimal kim i hih theih zahzah kaikhawm hang a, tuate zong a mimal mal ngiat in ah, a minin lo suksuk in ah, i phone panin ah et theih dingin ah kikhak hang a, tuate zong innkuan mimal kim pen thu kingetsak tangtang den hi hang. Nai khat sim in ah na min hong kilo in, no innkuan min hong kilo hi cih tuni in ah pawlpi mite in ah na na phawk ding uh tuni in ah hih mun pan hong zasak nuam ing. Hih tatsat loh thungetna a kihel khinte nakpi takin ah lungdam hi. A kihel nuam lai i om leh, ei omna tek pan a ei lem dandan a thunget hi in ah, tua min kipia tek ni ci-in ah kigen nuam hang. Tua hi kei leh min pet bang ci dih a, aana tawh kibang kha leh ci-in ah aana seh lo hi hang, tatsat lo thungetna zom lai ding hang a, tua thungetna hel dingte a kul bangbang hong pulak lai un ci-in ah tuni-in ah kivaikhak nuam, kigen nuam hang ei. Tua hi in tuni nekkhawm zong i ne ding a, khathak a i zat ngei hi mah bangin ah nekkhawm i nek ciangin ah ei inn tek pan hi ding ahih manin ah ei lemdan tek hi ding hi mate. Tua den ciangin ah sermon khit ciangin ah tua nekkhawm ne ni. I Lai Siangtho sim nading chairman pan zong den in ah hong sim khin in ah, nisuh nipi ni gualzawhna tawh Jerusalem ah Topa Jesu a lutna tangthu hi in ah, hih munah Hosanna i cih pen hong huh in, ahih kei leh hong honkhia in cihna hi, cih i theihtheihsa hi. In ah tuni in ah Pasian kiangah a kiko mite Pasian in ah bangci bangin ah dawng hiam, kua bangte Pasian kiangah kiko uh hiam cih lim ngaihsut leng i ut a, tua dingin ah zong Bible study ah zong tawmcik khat ei thangahna tek i pulak om in ah thangah mahmah hi hang mate. Tua khawng tawh i lungsim gawmkhawm to kik in ah Pasian thu ngaikhawm ni. Matthai a lian 21, a neu 1 panin ang simsuk ning. Lai Siangtho i neih leh i Lai Siangtho ah Thuciam Thak Matthai a lian 21, a neu 1 pan sim ni. Laimai 28na ah gualzawhna tawh Jerusalem ah a lutna. Jerusalem khuanai Bethphage khua a om Olive mual a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih masawl a, mai-ah a om khua ah va pai un. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut un, hong sut unla ka kiangah hong paipih un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci le uh cin hong paisak ding hi, ci-in a vaikhak hi. Hih thu pen kamsangpa thugenna a tun nading a a piang ahi hi. Tua a genna ah, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna tawh lapi tung le lano tungah tuangin hong pai hi, ci-in Zion khua mite kiangah gen un, a ci hi. Nungzuite gel zong Jesu sawl bangin pai uh hi. Amaute in a lanuta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mihon tampite in ama pai nading lampi ah a puante uh na phah uh a, a dangte in nisuh hiangte satin lampi ah a na phah uh hi. Ama mai-a pai mihonte le a nungzui mihonpite awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Topa Pasian in a thu siangtho i simna, Lai Siangtho i simnate i tan ciat in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih kammal hih Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah a lutna tangthu tawm tungtawnin tuni-in ah tha i lak nading sungah video bangin en ding hi leng, video ah i et tak ciangin ah a tangthu ah Topa Jesu mu hang a, nungzuite nih mu hang a, la neite mu hang a, tua ciangin ah a lano, lapi le lano thu mu hang a, tua ciangin ah mipite mu in ah Farisaite khawng zong mu thei hi hang. Tuate sungah tuni-in ah ei hi lehang, ei a kua pen danin ah Topa tawh i kikal i kizopna tuni-in ah bangci-in om tam cih khat tuni-in ah Pasian tate in ah i lungngaih khop ding i deih hi. A diakin ah Topa Jesu in ah a sawl nungzuite nih ding danin ah i kituat takteh, i pai nading munte kiangah, a inntekte kiangah va ngen unla cih zong hi lo mate. Va ngen unla zong ci lo, hih sum va tawi unla, sum tua zah va pia unla, va dek un zong ci lo. Pai unla, khua na tun tak uh ciangin ah lapi le lano a kikhih mu ni uh cin, hong sut unla, hong paipih un, ci. Mi khatpeuh in ah bang hangin ah tua ci-in ahi hiam hong cih leh, Topa'n deih hi ci un, ci ziau hi. Topa Jesu thu in ah bang hiam cih leh, pai unla, va tua ci unla, hong ciahpih un. Mi khatpeuh in hong dot leh, Topa'n deih un, Topa'n deih hi ci un. Topa in deih hi ci un. The Lord needs them ci un ci, mate. Topa in deih hi ci un ci. Hih tengah bang mu thei hiam cih takteh, thumanna. Topa in ah a mite hong sap tak ciang, Topa in ah eite hong deih tak ciangin, eite hong sawl tak ciangin ah, koici pai ding, bangci zat ding cih lungkham masak ding hi lo in ah, Topa in ah tuni in ah bang gen hiam ci-a, Topa hong sawl banga i paikhiat ngam ding le Topa hong sawl banga i tat ngam ding a thupi ahi hi. Amen. Tua banga thumang ngam dingin, kuankhia ngam dingin ah tanu tapate Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Topa in bangci in ah hong sawl hiam? Jesu in ah tuni in nang le kei a bangci dingin hong deih hiam? Koi mun ah pai dingah hong sawl ahi hiam? Bang va sem dingin ah hong deih ahi hiam? Bang hong ci vai kha hiam cih tuni in ah a thupi ahi hi. Inntekte in ah bang hong ci kha tam? Zogam ding bangin tuat leng na a guksak hi mawk ahi ve maw? Inntekte thu ngahna om lopi a, a ganta va sut in ah, a kikhih kim lai, inn a kikhih kim lai va sut in ah va laksak. Meltheihte zong hi lo, i tanaute zong hi lo, i lawmte zong hi lo. Tua pen guta hi mawk ding hi. Mihingte ngaihsutna pan lauhuai kha ding hi. Inntekte in hong delh leh, ahih kei leh hausate in, ahih kei leh palikte kiang khia leu zong palikte in hong man thei ding thu hi kha dingin ah upmawhhuai hi. Ahi zongin ah hih lai-ah nungzuite thupitna ah tuate patauh theih nading, lunghihmawh theih nading tampi tak, question dang a om thei tampi takte sangin Jesu cih a masak zawk uh ciangin, Jesu cih pen mah a zuih tak uh ciangin ah Pasian deihna tua munah tangtung thei hi. I nuntakna tamveipi tak pen i mihingte ngaihsutna panin ah hi thei takpi ding hiam? Hih pen kilawm mawk ding hiam i cih nangawn hun om thei maw? Tamveipi tak om thei hi. Hih pen a tua ci bang ding mah maw le i cih hun tampi tak om thei hi. Ahi zongin ah tuate sangin ah Topa nang ci takpi na hih leh, Topa nang deih takpi na hih leh, nang cih pen mah tuni-in ah ci ning ei i cih theih ding pen tuni-in ah a thupi ahi hi. Amen. Tua dingin ah a khapil ngiat dingin, a thumang ngiat dingin Topa in a tate thupha hong pia kim ciat ta hen. A kim le pam a chi a ni tungah kinga masa loin Topa cihna tungah kinga mate, tua pen a thupi mahmah hi. A paina inntekte in ah bangci ding, saili tawh na kap ding maw, na tawnggawp ding maw, na man ding maw cih kithei lo. Himah taleh Jesu cih banga kalsuan a, lapita lano sut a a paipih ngamna uh nakpi takin ah thupi hi. Thumanna, Jesu cih banga gamtatna. A inntekte in a hopih takteh, bang dia tua ci na hi uh hiam? Bang dia la tua bangin ah sut na hi uh hiam a cih takteh, Topa in deih hi, ci-in Topa Jesu vaikhak bangin ah a cih tak uh ciangin ah thudang buai nadingin behlap loin ah tua tawh vai siang hi. In ah a thudang zong Lai Siangtho in ah na gen nawn loin ah Topa in deih hi a cih takteh, vai teng siang in ah, a lapi la, a late nungzuite in ah Topa deihna om bang Topa kiang tun thei uh hi mate, tua pen Lai Siangtho in ah hong gen hi. Hih lai-ah a inntekte lungsim zong thupi hi guai. La neite i, lapi nuta, lano a neite innkuan i lungsim maw? Amau zong tampi tak a neihte lak uah hi khol lo thei ding hi mate. Tampi a neihte lakah a kithei khol lo, a na kila ziau hi leh zong poi lo thei. Ahi hang i neih sunsunte lakah, tua i neih sunsunte khawng mah hong kilaksak ciang, ahih kei leh a om loh ciang kithei baih in ah ki-it diak hi. It mahmah kha ding uh hi inntekte in ah. Ahi zongin ah Topa in deih hi cih kammal a zak uh ciangin ah amau lungsim ah tulai dan i, tulai eite lungsim dan ding ngaihsun leng, Topa in deih hi a cih takteh Kha Siangtho in ah amaute lungsim sungah na sem hi kha ding hi. Topa in deih hi. Tua Topa in na cih uh kua hiam ci-in ah zong thusit nawn se lo mate. Topa in deih hi a cih takteh, aw, ci-in ah thusia bawl lo, nawngkai nopkhakna bawl nawn lo in ah tua bangin ah paisak ziau uh hi. Tua hi in ah Topa nasepna sungah Topa in a deih ahih leh tuni in ah eite in ah bang piakhia ding i hi hiam? Tuni in ah eite i innkuan bangkua sung panin, eite i pawlpi sung panin ah Topa in bang hong lamen a bang deih hiam? Topa in bang deih hiam cih tuni in ah, bang aw za i hiam cih i phawk ding tuni in ah nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Hih inntekte in ah a neih sunsun uh lapite nuta, mate bangmah thu nawngkai om lo in Topan deih hi a cih takteh paisak ziau hi. Denai cih mah bangin ah a neih tampite laka a kithei khol lo, hi khol lo dingin ah a neihsun mah uh hi kha ding hi. Tuni-in ah pawlpite hi zongin ah Pasian tanu tapa Khristian innkuan bangkuate in ah tuni-in ah i Topa adingin ah inn sung pan bang khahkhia ding i hi hiam, Topa adingin ah bang kuankhiasak ding i hi hiam cih tuni-in ah i ngaihsut ding. Topa in ah bang hong kal hiam cih tuni-in ah Topa kiangah thu ngen a, Topa nang ko inn panin ah bang deih na hi hiam? Lapita lano nidang lai tanglan na deih mah bangin tuhun adingin ah ko nong zat theih ding, ko inn sung panin ah nangma deih theih ding bang om hiam Topa ci-in ah Pasian maipha zongin ah Topa a liansak dingin a tanu a tapa innkuan bangkua mimal kimte Topa Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Khatvei ni Bible study i neihna sungah bang ei a Pasian sapna tawh kisai, Pasian kiangah kikona tawh kisai i thangahna tawh i genna sungah Sia Sian in ah hong teel Isaiah a lian 58na sung, tua pen tha ngah peuhmah ing, tua tawmcik khat Topa in ah eite tung pan bang hong lamen hiam? Pasian in ah a mite kiang pan bang hong kal hiam cih tawh kisai in mate. Tuni-in ah en lapita lano nei lo kha ding hi hang. Ai-a tua lapita lano i neih loh hang tuni nang le kei tung panin ah Topan bang hong deih hiam? Nisuh nipi ni hong tun ni-in ah tu kum adingin nang le kei tung pan Topan bang hong lamen hiam cih Isaiah a lian 58na sung en leng i ut hi. Tua lai-ah hong sim nawn kei ning in ah, a man antanna ci-in ah a thulu a na genna ah, tua hi-in ah Topa in ah a man antanna thu a na genna ah, tanglai in ah biakna hat a kisa mahmahte in ah an ne lo in ah an ngawl in ah Pasian kiangah thu ngen in ah, tua thu a ngen uh ciangah tua kei antang zo ing, ken antangin thu ngen ing cih khat tawh kihisak in ah a vengte tungah, a khuapih a tuipihte tungah, a mipihte tungah a ut ut un ah gamta thei uh ahih manin, tua pen Topan deih lo a, tua Topa in ah a na genna kamsangpa Isaiah tungtawnin ah a genna, kei deih antanna in ah hih bang ahi hi ci-a neu 6na panin ah, gitlohna khaute phelin hakkol savun khaute phelkhia a, a kinengniam mite khahkhia in thuman lohna hakkol khempeuh suktan ding ahi hi, na na ci hi. Injustice kici thuman lo, thuman lo, a zawngte kisimmawh, a daipamte kinopneh, a nei lo zawte kisimmawh cih pen Topa in ah deih lo hi. Hih banga antang napi-in ah hih banga na khuasung uh a biakna makaite, biakna siate hih banga a om laiteng pen tua pen kei deih antanna hi lo hi, na na ci hi. Antang zo leng Pasian maipha mu ding cih ziau khat tawh ngaihsutna om kha ahih manin ah tua munah hih Lai Siangtho sungah kamsangpa tungtawn Topa thu na na tung hi. Thuman lo kici peuhmah om thei lo ding. Thuman lo a kici kihencipnate khempeuh, kisimmawhnate khempeuh, kinenniamnate khempeuh kikhahkhia ding, tuate om lo ding. Tua pen tunin ka deih hi ci hi. Tunin ah leitung limlim hi ci ngaihsut leng zong, a gam a gamin hi ci et leng zong, kumpite khawng en leng zong, a mite a simmawh a nopneh, a mipite tungah ut ut a, a gamtate pen thupha sang khol lo mate. Mipi a don theithei, mipite in bang lunggulh, mipite bang kisam hiam ci-a kumpi thukhual a nei tata pen gam hoih suakin ah thupha ngah hi. Mimal in zong tua bangmah hi mate. In ah kigualzosak a bangci ni a, hih Anasian gam diakte bangci ni, tuate bang diakdiak pen a liat laitak un a liat mahmah hang. North Korea cih dan khawng, ei gam khawng, Myanmar gam khawng, Anasiante pen a liat laitak un a liat mahmah uh hang, a liat nawn lo uh ciangin ah a tangthu deihhuai lo hi mate. Tua pen kumpite khawng i et ciang hi. Kumpite hi bek lo in ah tunin ah ei Pasian tanu tapate, ei Khristiante ci ni, ei Zomite bang hi leng, za ah 90 sangah tamzaw Khristian hi khinta, Pasian thu um vive hi khinta. Tua sungah tunin i society, i khua le tui sung nuntaknate ah i dinmun bang ahi hiam? Tunin ah Pasian in ah nei dinga kithawi a thupha, sum le sumnu sumpa, maban masuan limcing piakna sungah a gilo lua khawng, a kiphasak lua khawng, i naseppihte tungah ahi zong, ahih kei leh ei sanga a niamzaw, a nei lo zaw deuhte tung khawngah bangcin i gamta hiam cih pen tuni-in ah nang le kei tung pan Topa in hong en den hi cih i phawk ding i gen nuam hi. A nuai-in ah na gen suksuk in ah, an duh gilkialte an pia ding, inn nei lote na inn vuahsam in ah tengsak ding, puansilh, nikten puansilh a nei lote guan ding. A tawpna ah, a neu 7-na ah, na mipihte uh kiang panin ah bucip lo ding hi uh teh ci hi. Amen. Na mipihte uh kiang panin bu lo ding ci hi. Hih pen bang a cihna hi tam? I mipihte kiang pan bu a cih takteh bang a cihna ahi tam? A mipihte mu napi-in a mu lo kineih. Bang dan ahi tam tu khang hun a ding ei a dan hileh? I mipihte gilkial dangtak kei, tutung bang i pawlpi ka lungdam mahmah. Khatvei ni-in ah zong ZNTV, Zomi TV te in ah hong tangkosak in ah, Paletwa gam ah i galtai i sanggamte a dingin ah huhna i pawlpi min tawh pia hang a, tua sungah i pawlpi mite sung panin zong piak ding hi mai kici ziahziah in ah, a ci bek lo in ah, deihnute innkuan, palianpite innkuan bangin ah zong ko 300 COVID-19 a dingin ah ZYA tawnin ah pawlpi in khak hi leh pawlpi min tawh na khaksak un la, ko zong pang nung 200 cih bangin ah hong ci ziahziah in ah, inn lama i sanggamte, i mipihte a ding tua bangin ah a tawm a tam ci hi lo in ah, Topa min in ah i pawlpi ZLCC bang i kihel thei a nakpi takin ah lungdam huai hi. Tua banga mipihte a dingin ah mah pang zo semsem dingin i pawlpi Topa in thupha hong pian langzang semsem ta hen. Mipihte kiang pan bu lo ding ci. In tu lai danin tuat leng den a cih mah bangin ah Zogam ah khua khat le khat koici ding cih kitel lo, antang man khang dingin antang lei ding nangawn om nawn lo ding maw cih kitel lo a, mipi a pattauh laitakin Tedim khuasung dongah, ya khualam dongah, Kaptel dongah, tua ciangin ah khua pawlkhat bang hileh amau khua tek mate, ka zakte lakah Gawngmual khua bang, hih America gam a om Gawngmual khua teng in ah khua, a khua uate kiangah inn kimah antang ip khat tek hawm cih khawng na na za ing. Cih dan hi in ah hih Australia ahi zong, America ahi zong in ah ei gam thumna a tung, nidang hih tengah zong haksa sa hang, i cih sam hang, i thumthum sam hangin, nidang i Zogam i nuntakna tawh tuat leng ei pen thupha a sang zaw hi hang a. Tuate sung panin ah inn lam tua banga ei khua tek, ei veng tek, ei pawlpi tek, i mipihte i phawk tenten, i san sunsunte sung mah pana tua banga i khen veuveute sung panin ah i mipihte a ding nakpi takin noptuamna na na piang ding a, khamuanna na na ngah ding uh a, gil uh na vah tuam ding a, tua pen in ah Topa deihna, antanna ahi hi. Amen. Tua bangah na hoih sem zo semsem ding Zomite i om omna panin ah Topa Pasian in ah hong khanglosak henla, khua hong phawksak henla, veina, lainatna, piaknopna, sepkhiatnopna, huhnopna, panpihnopna lungtang hong guan ngiat ta hen. Amen. Tua pen Topa in ah hih lai-ah ka deih note kiang panin ka lamet thu in ah ahi hi, na mipihte kiang pan un ah bu kei un ci ngiat hi. Tua hi in ah i mipihte buksan thei lo ding, i tuntunna ah Zomi Innkuan tha pia ding, Zomi Innkuan i makaite thu mang ding, i makaite in sum hong don zenzen le zong amau aituam dingah hong dong hi lo a, nuamtah cia hong phengvak uh hi zenzen het lo. Hun ngah lo pipi a sayen bawl a sum hong dong kei a gim a tawl uh ahih manin ah ei inn mite in ah zong Zomi Innkuan i vengveng ah i hausate, i makaite thu mang ding hang a, biakna sungah zong i makaite thu mang in ah Topa in bang deih hiam ci-in tuni in ah eite kiang pan bang piakhia thei ding, bang ci le mapang thei ding, koi panin ah ei zong na na ding thei ding ci-in ah tha a san tenten, a pilvang, a navak Pasian tanu tapate hi kim dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tua hileh bangci ding hiam cih leh Topa kammal in ah na na gensuk in ah, tua bangin na hih uh leh cih a neu 8na sung panin ah en suksuk lehang, ka maipha pen note tungah phalvak bangin hong tang ding, note tungah hong tangkhia ding hi ci ve aw. Amen. Pasian maipha pen tua banga a thumang, a mipihte tungah itna a lak, a thukhual mite tungah Pasian maipha hong tang ding ci ngiat hi ei. Antan zawh man hi loin tua bangin a thukhual uh leh hong tang ding ci hi ei maw hiah. Hi in ah antan pong pen Pasian maipha ngahna hi lo in ah, na thukhualna, itna lakkhia a, na mipihte na khualna, na angvanna, na lainatna, na piakkhiatna in ah Pasian maipha hong tangsak ding ci. Amen. Pasian maipha hong tang ding. Ka maipha pen note tungah hong tang ding hi. Manlang takin na liammate lam dam ding ci zen ve aw. Amen. Manlang takin na liammate dam ding hi ci. Na lungsim natnatnate, na lungsim ah meima bangzah nei, tuni-in na pumpi tung bangzah meima bangin ah natna nei na hiam? Tua pen nakpi takin, manlang takin dam ding ci zen ve aw Topa'n. Amen. Tuni-in ah eite sungah, i mimal sungah, innkuan sungah natna a nei zenzen i om khak leh, Pasian kammal in a gen mah bangin ah, Topa i itna hangin le i mipihte i khualna hanga Topa damsakna thupha nang le kei tungah a thakin hong kicing ta hen. Pawlpite sungah online pana hong kikhawm tuni-in ah, a tate sungah a ngap lo i zenzen i om leh, tua Topa damna a thakin tuni-in ah nang le kei tungah hong tung ta hen. Amen. Hih hi Topa'n dam ding ci, manlang takin ah dam ding. Natnate, meimate dam ding hi ci. Note kong ompih tawntung ding a, note hong honkhia in na nung na mai uh ah kong dal ding hi ci. Amen. Topa'n ah na nung na mai uh ah hong dal ding ci hi. Nung le mai a dal cih pen tuhun bang kisam diakdiak hang mate. In ah mihingte in ah kidal theih nading i siavuante in ah hong gen uh a hoih penpen in bang hiam i cih takteh khutsil ding cih khawng hi in ah, muk tuam ding cih hi in ah, a nuihzak huai lam khawng a gen siamte in hong gen tak uh teh buaihuai maw? Khutsil zawh man tawh bel kidal thei hi in ah, ahi hang kidal kim ding haksa mahmah mai a ve maw, lungkham huai sim hi tulai i vai pen. Muk tuam tawh zong khat le khat kihal ding cih zong hi mahmah, hoih mah e maw, tua ding zuih ding mah hi. Ahi hang a taktak a tua tawh dal zawh ding taktak ngaihsun leng bit zo lo mate, lungmuanhuai zo khol lo. Ahih manin tuni-in ah Topa hong kep hong dalna i kisap phat diak hun laitakin, na nung na mai-ah kong dal ding, na ziat na vei-ah kong len ding a ci Topa Pasian in ah ama ompihna a thakin nang le kei tungah hong kicingsak ta hen. Amen. Pasian kammal muang ding hi hang, ute naute, tuni-in ah kong kem ding hi, kong honkhia ding hi, na nung na mai hong dal, kong liah ding hi a ci Topa tuni-in ah nang le kei tawh hong omkhawm ahihna phawk ding hi hang. Gen en suksuk lai pak ni hi. Isaiah lian 58-na sungah a neu 9-na ah, tua ciangin nong thungetna kong pia ding, nong sap ciangin ah kong dawng ding hi. Ci. Nong sap ciangin kong dawng ding a, thu nong nget ciangin tua nong ngetnate kong pia ding hi ci. Bang a cih ciangin, mipihte kiang pan buhbuh nawn loin, nang kia nuamsang ka gilvah tang cia, nang kia om lo na mipih gilkialte, silh ding nei lote na phawk ciang, inn lama haksate khawng, na gei-a haksate khawng na phawk a, na muh tak ciangin ah om mawk thei lo a, itna na lahkhiat a na khual leh na thungetna kong dawng ding a, nong sap ciangin ah kong dawng ding hi, na thungetnate kong pia ding hi ci. Hi in ah en suksuk lai leng, en suksak lai ding hi hang. A neu 10-na ah, tua bangin gilkial mite, kisapna a nei mite, tua bangin ah na huh tak uh ciangin, na kimkot uh a, khuamialpi pen khuavak bang ding a, na lungzinna uh sun nitang hong bang ding hi ci hi ve aw. Amen. Na kimkot uh a khuamial sahpi pen khuavak bang ding. Na lungzinnate khempeuh pen sun nitang bangin ah hong tang ding hi. Lungzinna om nawn lo ding hi. Na kimkot uh a khuamial sahpi na kihtaktak uh zong om nawn lo ding hi a ci ahi ta ve. Amen. Tua ahih manin ah tu laitak i lungzinnate, i kumpite kikhel ding om ding a, i siavuan, i mipil, i misiam, i mihau, leitunga mihaute a kikhel ding uh zong om kha ding hi. Amau kikhel ding thu bel en va kikhelsak thei khang. Ahi zongin ah tuni in ah ei tawh kituakin, ei Zomite i omna ciat ah, ei innkuan ciat ah, ei mimal ciat ah, Topa mai-ah ki-check up ding, i ki-check kik ding bang om ding hi hiam? Tua en kik in ah, i kim i kianga khuamial sahpite, tuni-ah i lungzinzinnate khempeuh sun nitang bat theih kik nadingin ah Pasian maipha zong ding hi hang. Tua dingin a tanu tapate Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua lungzinnate a vengsak thei, ka siangsak ding a ci Topa ahi hi. A neu 11-na ah, tua ciangin note lam kong lak tawntung ding a, note na hoih tawh hong lungkimsakin a cidam a thahat in kong bawl ding hi ci. Amen. A cidam a thahat in note hong bawl ning, na hoihte tawh hong lungkimsak ning ci hi. Na hoihte tawh lungkim ding hi ngiat hi. Na hoihte tawh hong lungkimsak ning, a cidam a thahat in ah note hong bawl ning, Topa'n ci hi. Tua a kammal Topa'n nang le kei tungah hong tangtungsak ta hen. En suksuk lai lehang a nuai-ah, tui tampi a ngah tawntung huan a kang ngei lo ciktui tawh na kibang ding uh hi ci. Tuni-in ah nang le kei tung panah a luangkhia ding thuphate, damnate, hauhnate, pilnate, cihtheihna thuphate pen kang ngei lo dingah ciktui phul tawh kibang ding ci hi ve aw. Amen. Ciktui phul tawh kibang dingin ah kang ngei lo ding hi, Topa in ah ci hi. Tua ciang a nuai-ah a neu 12na ah hih pen ka deih den khat hi in ah, tua tak ciangin ci, 12na ah, tanglai-ah a kisiasa munte na lamkik ding uh a ci, lamkik, rebuild. Note pen a kipuksak, a kisiasak hi lo in ah, a kisiasa a puksate phongto kik ding in ah dingtangsak ding ci. Mate, rebuild, lamkik ding, lampha ding. Khang tampi sung a kisiasa bulpite na dingtosak ding uh hi, repair ci. Na dingtosak kik ding uh hi. Note pen a sia a puah kik, ten nading munsiate a ngei a bangsak kikte hong kici ding hi. Restorers, restore. A kisiate khempeuh puahpha kik ding, dingsak kik ding ci. Hih munah kammal Manglai in ah rebuild, repair, restore ci in ah nam thum mu hi hang. Tuni-in ah i innkuan sung ahi zong, i mimal ah i khangtang thu ahi zong, i pawlpi vai-a, ahih kei leh i Khristian hihna sung limlim a puahhuai, bawlphathuaite, lamphathuaite khempeuh a lam dingin ah Topa Pasian in nang le kei hong sam ahi hi. Amen. Tua sapna, Pasian sapna a ngah tanu tapate i hi hang cih tuni-in ah i kiphawk ding deih hang. I minam sungah, i khuaitui sungah lamphat kulte a lampha ding Pasian in nang le kei tuni-in ah hong damsakin, hong samin ah, hong deih in ah, a pilna, a hauhna, a cihtheihna tawh hong tuam nuam ahihna, a cidam a thahat a ngalhat in ah nang le kei hong bawl nuam ahihna tuni-in ah phawk ding hi hang. Tua i cidamna, i ngalhatnate, thupha i sannate khempeuh pen puahhuaite a i puahzawh nading Topa'n ci hi. Amen. A bu ding hi lo. Ei thupha sang i ngei, ko nuam sang ngei ci-a mun khatah a kiselcip, a bucip ding hi lo in ah, bu lo dingin ah, i khuaitui, i mipihte sungah, i tuntunna gamah, hih America gam nangawn a puahpha nuam dingin, mate, a dingsak kik dingin tuni-in ah Topa in ah nang le kei hong deih ahihna tuni-in ah Pasian kammal tungtawnin ah kiphawksak kik nuam hi hang. Tua hi in ah den a i genna sungah, nisuh nipi ni Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah a lut ni-in ah, lapi ta lano a neite innkuan in ah kamdang pau sese lo in ah phaltakin ah na na pia uh hi. Tua pen amau innkuan tung pan a Topa'n a deih hi. Tuni-in nang le kei tung pan Topa'n bang deih hiam i cih takteh, den a i cih mah bangin ah, i mipihte kiang pan bu lo ding, thu khual ding, thu ngetsak ding, i piakzawh bangbang om a leh piakhia ding, i makaite thu mangin ah, tua bangin ah i mipihte buksan lo ding. Haksat hunin ah ei sangah a haksa zaw kua om hiam ci-a, mite itna, deihsakna, lainatna tawh mite vei-a i huh ding pen Topa'n hong deih ahihna tuni-in ah i gen nuam hi. Tua ahih man Topa'n deih hi a cih takteh, nang le kei a ding tu khang hun a dingin ah, tua thumanna, thukhualna, itna, veina, lainatna, i mipihte kiang pan bu lo a, i mipihte haksatna, i phawkna, i khualna in ah, tuni-in nang le kei kiang panin ah Topa'n hong kalh thu hi cih i phawk ding tuni-in ah gen nuam hang. Tua hi-in ah, online pana kikhawm i hih mah bangin ah, saupi gen nawn kei ni, den ciang ne khawm ni ni-in ah, Topa in ah tuni-in ah eite tung pan deih nei ahih a leh, i piak theih om a leh, a baihsa a pia lian dingin ah, i lungsim, i ngaihsutna, i nuntakna Topa kiangah ki-ap ding hi hang. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi-in ah, tua banga Topa deih, Topa'n a deih Jesu khut sung a tun theih nadingin ah, tua bangin ah thumanna le phalna, thukhualna kisam hi. Ya, a lano vai tawmcik khat gen lai ni maw. Jesu kiang hong tun tak ciangin ah, Topa Jesu kiang hong tun tak ciangin ah, tua lapi ta lano pen zat theih hong suak hi. In ah Lai Siangtho siamte in a gen tak ciangin ah, la a zat sesena pen kilemna le kiniamkhiatna a deihna hi, ci hi. Tangthu sunga kumpi liante pen sakol tung khawng tuangin ah om uh in, tua pen liatna, kei lian ing cih le kiphatsakna lim hi a, Topa Jesu a pen kiniamkhiatna, kiniamkhiatna hi ci maw, la hong tuan pen. Tua ciang a kisin nai lo lano a cih sese zong pen Jesu tuang le zual thei hi cih a lahnopna zong hi mate. Midangte in sin nai lo, zang nai lo, kuamah in ah van puakna nei zong, a tunga mihing tuan dan ding ahi zong kuamah in ah na hilh nai lo. Tua a kihilh nai lopi mah, a siam nai lopi mah, Jesu kiang hong tun takteh zat theih, tuan theih, a baihsa, a ready hong suak thei hi cihna hi. Tuni-in ah a kizang thei nai lo mate i nuntaknate, a siam thei nai lo i nuntaknate, tuni-in ah Topa kiangah a baihsa in ah Jesu khephung hong tun takteh Topa zek ding a i cih nak leh Jesu in ah ready sak ding a, zekcingsak ding a, zat theih suaksak ding hi. Amen. A kituang thei nai lote kituan theih, tuan theih suaksak in ah, a kimang thei na a kimang Jesu in ah suaksak ding ahi hi. Tangthu laih ci ni maw, na lamdang piangsan tangthu laih. Hi in ah, mihingte mimal nuntakna ahi zongin ah tangthu khawng manlang taka a laih thei pen maw uai, Topa bek mah hi ei. I khangtang thu tek na na ngaihsun mah leu cin, Zomite khawng hi America khawng i tun ciang zong i khangtang thu sawt nai vet lo. Ahi hang Pasian in thupha hong pia in ah tampi tak mimal mal in ahi zongin ah, a Zomi ngiat in ahi zongin ah, Topa in hong laihsak tampi tak i teci pan ding om khin hi. Pawlkhat bangin ah mangngilh thei kha lai ding hi hang. Tuni-in ah i nuntakna sungah i khangtang thu Topa in hong laihsakna, hong khelsaknate khatvei lungngai kik ding hang a, Topa hih pen hoih ei, nangman hong laih zel o, nangma zek dingin ah ut ung ei, nangma khephung mah ut den ung ei, nangma kiang mah hong ngai den ung ei Topa, ka tuucing hoihpa uh Jesu nangman hong zek o, nangman hong zang o ci-in ah tuni-in ah Topa adingin ah a kiphal ngiat, a ki-ap zo ngiat, a kipia zo ngiat tanu tapate hi dingin ah Topa in tuni-in ah thupha hong pia ta hen. Tua pen tuni-in ah hih nisuh nipi ni-a Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah a lutna tungtawnin ah i muh hi. Hi in ah hih lai-ah a phawkhuai khat i tawp nadingin ah gen nuam hang, a phawkhuai khat ah hih tangthu pen bang tawh kizom hiam cih leh Matthai sungah bel kizom lian kei in, Luka sung i et takteh kizom suk in ah, Jesu in ah mipite lungsim tel lo a, biakna makaite lungsim zong telin, a nungzuite i lungsim zong telin, a up lah a muan lah zelna uh zong telin ah, a kua in ciampel ding zong cih tel lo ahih manin ah Jerusalem na tamlawh hi. Tua a tamlawhna sungah akpi in ah a note a huai nop mah, a khanuai a no huai nop mah bangin ah ken kong huai nuam a, ahi zong huai thei in na na om kei hi ci-in ah Jerusalem khuapi a kisuksiat ding vai teng na na gen suk in ah, kei nong kan kik mateng, nong phawk kik mateng, nong mu kei nawn, nong mu kik nawn kei ding hi ci-in ah kahtam na lawh hi. Tua khat pen a phawkhuai mahmah khat thu om hi, hih lai-ah. Tuni-in ah thupha sang ta ngei, kei dam ta ngei, ahih kei leh kei a khop lem lel ing ei ci-a ei le ei a hi i kisak a, pha i kisak a, i Pasian le i mipihte i don nawn kei a leh hih Jerusalem tawh kibang kha ding hi hang. Topa Jesu in ah ken kong ci-in ah na biakinnte ah, biakinnpi tung nangawn ah suang khat le khat, suang pek khat tungah leisan, tulai dan, leisan tang khat tung nangah a dang leisan tang khat kithuap nawn lo in ah a kisiat, a kisuksiat hun hong tung ding hi. Nong phawk kei hi, na Pasian phawk kei teh ci-in ah Topa Jesu in ah kahtam na na lawh hi. Tua pen a ngaihsut huai khat hi. Hi in ah Hosanna, Pasian minthang ta hen ci-in ah, tua ni in ah a kimuak zehzeh hangin a sawt lo in ah ama thuak ding teng, a ciampel ding teng le biakna siate mahmah zong Pasian a zon taktak lohna uh mu ahih man tua bang kahtam, Topa Jesu in ah kahtam na na lawh hi. Tuni in ah eite tua bang i nuntakna hi kei ta hen. Jesu kahtam lawh dan a i zing ciangah i ciampel nadingte hanga, Pasian maipha i muh nading a kipelh hi lo dingin ah tuni in ah Topa Kha Siangtho in ah a tanu a tapate i omna ciat ah, i omdan ding hong siamsak hen la, hong itna teng phawksak hen la, i lungdamna teng khangsak hen la, amah i up i muanna, amah i theihnate hong khangsak ngiat in ah amah ngitna sungah hong kipsak ngiat ta hen. Lamsak lamkhangah sikkhial het lo in ah ama ngitna sungah khangcing dingin ah a khang a khang in ah tukhang takhang dongah thupha sang dingin a lamphate, mete midang a phongtote, midang a huh ziahziahte hi dingin ah Topa Pasian in ah na khang tangthu thupha hong pia ta hen. Ute naute, hi hi, tu laitakin ah khathak sung lut hang ci hang a, tu-in ah biakinn ah mipi kikhop theih loh zong hong sawt ta hi. I lung zong hong lengin, hong nuam het lo hi. Tua bang hun tak ciangin ah hih biakinn pana, hih a pastorte ka hi uh zongin, upate hi zongin ah, ko kia nuam e a ci hi peuhmah lo in ah, haksa mahmah in ah, nuam mahmah lo hi, thuak hak hi. Ahi zongin ah i deih thu hi masa lo ahih man tuni in ah ute naute Topa kiangah thu ngen ding hi hang. I mimalte, i innkuante, i pawlpi nuntaknate Topa kiangah thakin ah ki-ap ding hi hang. Hih bang hun sia kawmkal ah tuucing hoihpa Jesu, note, ka khut sung panin ah kuaman hong sutkhia zo lo ding hi a ci. Tuucing hoihpa i hong gen kammalte phawk den ding hi hang. Nekkhawm zong ne ding hi hang. Tuni-in ah biakinn ah mun khat ah i nek theih loh hangin, hih ka sa na ne un, hih ka sisan na na dawn un, kei nong phawk den nadingun na hih un, Topa Jesu in ah ci ahih manin ah, tuni-in ah hih nekkhawm i nek tak ciangin ah zong Topa hong gupkhiatna bukimte a thakin ah i nuntakna i kipsakna hi ta hen. Topa nang hong muang ung. Nong hotkhiatna bukim, Jesu Khrist tungtawn ah nong hotkhiatna bukim tuni-in ah ka nuntakna a kip nadingin hih nekkhawm ka ne hi. Nong phawk manin ka lungdam hi Topa ci-in ah tuni-in ah lungdam kohna tawh nekkhawm ne ding hi hang. Zing le thai ah bang hong piang ding a, khon teng koici ding thei lo hi hang. Ahi zongin ah Topa Pasian in ah hong ciamsa mah bangin ah, kei nong phawk den nadingun hih bangin na hih un, note kong tankhia khin zo hi. Note kei a na hih uh hi. Keima sungah note in bitna na ngah ding uh hi. Keima hang note in na bit ding uh hi, na dam ding uh hi, na hat ding uh hi, hong cih mah bangin tuni-in ah Topa in hong kamciamnate muang ding hang a, ei omna tek panin ah hih nekkhawm ne ding hi hang. Tua dingin ah i omna ciat ah Topa Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Nekkhawm ne ni-in ah upate hong om theite sung panin ah, upa chairman tegel maw, amau chairman tegel nih om thei man chairman tegel pai hen la, upa li tawh hiah ko media-te tawh nga khawng na om uh ngei ko, biakinn a teng ahi thei bang tengin ah sabuai hong um nungin ah nekhawm ni i cih ciang kingak khawm in ah online pan zong tua bangin ah kingak hithiat ni maw. Chairman tegel, upa Khupi le upa Paupau in ah, sabuai, Topa sabuai nong ompih nadingun ah hong zawn ing ei. I Topa Jesu a kimat ding nitak a a gen thute phawk den ding hi hang. Tua bangin i Topa Jesu a kimat ding nitakin khomun la-in lungdamna koh khit ciangin nungzuite kiangah, hih in note adingah hong kipia keima pumpi ahi hi. La unla na ne un. Kei nong phawk den nadingun hih bangin na hih un, ci hi. Tua mah bangin khomun a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai sunga om lenggahzu pen mi tampite mawhna a mai theih nadingin hong kibuakhia Pasian thuciamna thak a lak keima sisan ahi hi. La unla na dawn un. Kei nong phawk den nadingun hih bangin na hih un, ci hi. Tuni-in i Topa Jesu hong vaikhakna om bangin hih khomun la-in lenggahzu i dawn ding a, Topa sunga om nuntakna in eite hong vak theih nadingin i tanciat ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih lai-ah i theih bangin ah upate in ah ko a om teng hong hawm nungin ah kingak khawm ni maw, khomun ne masa ni, tua khit ciangin ah lenggahzu dawn ding hi hang ei. Hih in Note a dingah kipia keima pumpi ahi hi. La unla na ne un. Kei nong phawk den nadingun hih bangin na hih un. Amen. I man kim a le a tungah khomun om ding a, khomun ne masa ding hi hang, den ciang a tui ne kik ding hi hang. Upna tawh i Topa Jesu hong thupiak zui-in eimah ciat ki-apna le thungetna tawh ne khawm ni, a tui den ciang ne ding hi hang, khomun ne masa ni. Hi hi, Topa tuni-in ah kote hong honpa Jesu Khrist hong thupiakna om bangin, tanglai Israel pu le pate in gamlakah manna ne-in a sih vevena ahi lo, tuni-in kote hong honpa Jesu pumpi kote ading a kibal nen, nek ding manna taktak nong piak manin ka lung uh a dam hi. Ka kim ka kiang uah khuahun sia hangin biakinn nangawnah mipi pai thei loin, inn khat le khat, veng khat le khat, khua khat le khat nangawn a kilawm bangin a hi thei ding bangin ah Topa kikawm thei lo, kipha thei loin ka om laitak un, nong itna in kote hong ban veve a, Topa nong itna in kote hong lenkip in ah, tuni-in ah tua nong itna, nong gupkhiatna, nong hotkhiatna phawk nading khomun nong piak man ka lung uh a dam hi. Topa, upna tawh a zang mimal kimte nuntakna a lamdangin ah thupha hong piangsak ta in. Nuntakna an hong vak Topa na tung lungdam ung. Lungsim pumpi kha ading ka damna uh, ka hatna uh ahihna thakin hong phawksak inla, a zang mimal kimte nuntakna thupha hong pia ta in. Jesu Khrist minin thu kong ngen uh hi. Amen. Khomun a nek khit uh ciangin hai zong la a, lungdamna koh khit ciangin nungzuite kiangah, hih hai sungah om lenggahzu pen mi tampite mawhna a mai nadingin hong kibuakhia Pasian thuciamna thak a lak keima sisan ahi hi. La unla na dawn un a cih mah bangin tuni-in ah i omna tekah a kituakin dawnkhawm ni. Hi mah hi, Topa tuni-in kote adingin ah ka mawhmaina uh, mawhna tampi tak a omte siang vuk bangin ah a pak theih nading, a ngo theih nadingin hong kibuakhia nangma sisan phawkdenna nekkhawm tuni-in ah mun khatah ka omkhop theih loh hangin ah ko mun tekah nekhawm thei ka hih manun ka lung uh a dam hi. A vanzatte hang hi lo, a mihingte hang zong hi lo-in ah tuni-in na kammal hong muang a, nangma nong thupiak zui a nekkhawm a zang tanu tapa mimal kim tungah a thakin Jesu min hangin thupha om ta hen. Na kammal in a hong ciam thuphate, suahtakna, gupna bukim ka ngah nading uh a thakin hisak inla, a diakin leitungah tu laitakin lungzingin vangik pua tawh kibangin ka omnate sung uah na Kha Siangtho ompihna hangin thathang ngahin ka lungsim uh na vakin nangma hehpihna a thaka phawka tua sungah ka lungdamna uh hong nohsuahna Topa in hong suaksak ta in. Mun tuamtuam ko omna tek panin ah a galpan nekhawm ne hi mah ta le ung, a sawt lo-in ah biakinnpi zuanin ah mun khatah lungnuam lungdam maitai takin ah kong kikhop baih theih nadingun khuahunte tungah nang na thuneihna hong kilangsak inla, hih adinga nasem siavuan siamahte thupha hong piaksak inla, khuahunte nitang khatang khuazing khuamialte tunga thuneipa nangmah na hihna leitung bup tungah Topa in hong kilangsakin na hehpihna thupha hong pia kim ta in. Tu laitakin Topa Pasian aw, pawlpi sung panin a dam lo diak Suancing ahi zongin Palian Bawite phawk ung. Tuni-in ah a min uh kong lawh theih pak loh pawlpi sungah a ngap mel lo zong om kha ding hi ung. Topa, natgualte tungah thuneipa le tulai natna langte lakah zong, tungah zong thuneipa nangmah na hihna ka thei uh hi. Tua Pasian nang kong muang uh hi. Na mite nong kepbitna hong kilangsak inla, a neu a lian, numei pasal, a teek a khang a kibangin nong kepbitna sungah hong damsak inla, hong na vaksak inla, hong hatsak kim inla, ka omna ciatciat uah Topa nangma thupha tua bangin hong sangsak ta in. Tunin kote hong it ding, hong khual ding veng le paam kumpite nong pia a ka lung uh a dam hi. Topa, tuate khenah a lungmuanhuai penpen nong itna, nong hehpihna kicing hangin hong lungdamsak inla, hong khamuangsak ngiat ta in. Nuam ung Topa, tuni online paninah biakpiakna ka hih theih bang unah zanginah hun ka zatna uh hih ciang nong gualzawh pah manin ka lung uh a dam hi. Nisim naisimin, sunin zanin kote tungah kul le kisam na sak thute hong gen inla, hong pulak inla, hong phawk theisak inla, hong zuisiamsak inla, nasep nei laite nasep silbawlna thupha hong pia in. Nasep a nei nawn lo a tawlnga tadihte zong thupha hong pia in, maban masuan hong gelsak inla, ka maban ka masuan ding uh Topa na vaihawmna thuphate hong tangsak ta in. Damlote damna, hatlote hatna, Topa nangmah na hihna hong kilangsak ta in. Tuninah biakinn lunggulh tantana, biakinn a phawk mahmah nangma mite nangman na phawkna na na kilangsak ta in. Ka maingat uh hi. April kha sung tawntungah bang hong piang ding cih ka theih loh hangin Topa nangman hong len ding cih na kammal muang ung. Nangma ziatlam khutin hong tonpih den ding cih Topa nangmah kong muang uh hi. Nong tonpihna a tang innkuan bangkua mimal kimte hong hisak ta in. Ka vak ka ciahna uh, ka sungtum ka pusuahnate uah, ka nek ka dawnna uah, ka tut ka khawlna uah, sunin zanin, ka ihmut kalun zong hong cingkempa nangmah na hihna hong kilangsak den ta in. Topa nuam ung, hunte nong zawhpih takteh Topa, khatvei ka omna tek panunah biakpiakna ka khawl tak uh ciangin, pawlpi in tu laitaka ka zat uh tatsat lo thungetna tawh na maipha kong zonnate uh ahi zongin, ko i maban ciatciat ah, ko i inntek ah ka hih theih bang uh tawh hun ka zat nadingte uh ah hong ompih zel inla, a diakin a sangte kikhakin naupangte inn a om cipin a om tak uh teh, naupangte mahmah zong a om, a uk siam lo, a makaih siam lo, a pantah siam lo, a homework nangawn uh a bawlpih siam lo vive ka hih manunah, naupangte mahmah zong Topa nisim naisimin nong kepna nong ompihna hong kicingsak ta in. A sisan manpha tawh hong tana i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna hong ei uak hong paisak lo a lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in, i pawlpi innkuan bangkua mimal kimte khempeuh tungah ahi zongin, online pana hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah tu le tawntungin hong omin hong kip den ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei, tuni online pana hong kikhawm mimal kimte khempeuh Topa hoihna in ah hong sulzuih den ta hen aw. A hun zui in ah kithuza kik zel ni ei. Amen.